День Комуза. Школа имени Жомарта Баканбаева, город Баткен. Легенда о музыканте Камбаре, смастерившем первый комуз. Эта история была записана в 30-е годы известным советским музыковедом Виноградовым со слов кыргызского народного музыканта Мураталы Куренкеева. Жил-был храбрый охотник-кыргыз. Звали его Камбар. Не по степи и не с беркутом он промышлял, а забирался в лес и там один расправлялся со зверями и птицами. Однажды охотник возвращался с охоты домой. Его путь лежал через густые заросли высоких деревьев. Неожиданно Камбар услышал какие-то мелодичные звуки. Они раздавались сверху над головой. Смотрел Камбар и ничего не мог заметить. А человек он был настойчивый, любил до всего додуматься, все понять и объяснить. Вот и решил он: полезу-ка я на дерево, там виднее будет, что так красиво звенит. Когда добрался он до макушки, то увидел нитку, протянутую от одного дерева к соседнему. Ветер раскачивал ветки деревьев, ветки задевали нитку, вот она и звенела. Но Камбар этим не удовлетворился. Он стал разглядывать нитку. Оказалось, что это была не нитка, а высохшая кишка. «Как она сюда попала?» – подумал он и стал еще пристальнее приглядываться. Залез на другое дерево, осмотрел все кругом. А кишка-то была обезьянья, по другим данным беличья. Обезьянка, значит, неудачно прыгнула, наскочила своим брюхом на острый сучок, да и распорола себе живот. Кишка растянулась от одного сучка к другому, высохла и стала звенеть. Ну, Камбар, конечно, сообразил. Он смастерил первый музыкальный инструмент и от радости весело заиграл на нем первую кыргызскую мелодию. Инструмент этот потом назвали комузом, а пьеса, которую он сложил, переняли от него его дети, внуки и правнуки. Так и до сего дня носит его имя Камбаркан. Президент Кыргызской республики Сооронбай Жээнбеков подписал указ о Дне комуза. 9 сентября в Кыргызстане будут отмечать День комуза. Комуз занимает особое место в традиционной культуре кыргызского народа. Мелодии комуза «ку», неся в себе философские мысли, образ жизни и уклад культуры, передаваясь из поколения в поколение, дошли до наших дней. Поздравления от директора средней школы Жомарта Баканбаева города Баткен. Сегодня впервые в Кыргызстане отмечается праздник национального инструмента, который на протяжении многих веков является символом и гордостью нашего народа. Мы считаем комуз душой кыргыза. Поздравляю всех с первым официальным празднованием Дня комуза в нашей стране. Кыргыздын улуттук музыкалык аспаптары байыркы замандан тарта элдин жашоосун коштоп, оош кыйыш учурларда да колдонулуп, бүгүнкү күнгө чейин жетти. Мына ушул кыргызымдын улуттук музыкалык аспаптарынын бирөөсү комуз тууралуу сөз кылмакчыбыз. Комуз кыргыз элинин байыртадан бери келе жаткан чиртме кылдуу үндүү аспабы. Ал өрүк, жаңгак, арча дагы бир катар жыгачтардан чабылат. Жалбырактары көбүлгөн жана мөмөсү бышкан кезде кыйылган жыгач сомдолуп, сууга кайнатылып, анан ышталат. Комузу баш, моюн, тулку, чара, капкак, тепке, үч кулак,
3 колдан турат. Аспаптын жалпы узундугу болжол менен 90 сантиметрдей, туурасынын эң жаза жери 19,5, комуздун жаны жыгач жана кыл. Башка жыгачтарга караганда өрүктөн чабылган комуз нарктуу деп эсептелинет. 9-сентябрь комуз күнүңүздөр менен куттуктайбыз. Кыргыздын бул музыкалык аспабы кылымдарды карытып, кереметтүү добуштарды тартуулап, элдин жашоосун коштоп, оош кыйыш учурларда да колдонулуп, бүгүнкү күнгө чейин жетти. Анда эмесе, комуз күнүнө карата Жоморт Бокомбаев атындагы орто мектебинин жаш таланттар ири менен даярдаган онлайн куттуктоосуна көңүлүңүздөрдү бурабыз. Кылымдан кылым санап көксөй жер калдоо биздин ушул күндү көздөй. Бул комуз көп сууларды кечип келген, эли да комузундай жөп-жөнөкөй. Чебердин тигсе колучу, чер жазган мукам добушу, чертилип келдиң байыртан, чечентил кыргыз комузу.
мектебинин 5-классында окуйм. Умарова Камила. Аткара турган чыгармам Нурал Абдрахманов Кулчак. Мугалим Калыкова Саадат. Не зря наши предки, дорожа трехструнным комузом, сделанного из урюка и ели, говорили: «Мой комуз создан не из дерева, а из сердца». Мы не должны забывать неимоверный труд по сохранению и донесению до наших дней искусства комуза. Поздравляю всех вас с сегодняшним днем комуза. Желаю больших успехов творческим личностям. Пусть многовековые звуки комуза звучат не только в Алато, но и по всему миру. Спасибо за внимание.